t'ai dit, boulet de canon laser, feu. Aïe, mais aïe. Yeah, encore un point pour le champion du monde intersidéral. Youhou. J'arrête de jouer. Ah non, t'as pas le droit, je suis à un point de gagner. Bah regarde, j'arrête. Non, t'arrêtes pas. Si. Non. Si. Non. Si. Allez, s'il te plaît. Bon, d'accord, je continue. Mais si on inverse le score. Ok, allez, on joue. Cool, plus qu'un point et j'ai gagné. Hein? Ah bah, elle joue plus, moi, alors. Mauvais joueur. Attrape un peu ça, la lienne. Hein? Eh, non, c'est pas du jeu. Tom, Nina, si vous avez fini vos devoirs, allez ranger vos chambres et après, au bain. Quoi? Déjà? Oh, trop nul. Ras-le-bol des râleurs. Capitaine Tom! Ta-da-da-da-da-da! Licorne magique! Yaha! Tom, Nina, allez à table! Quoi? Déjà? Mais on n'a pas fini de jouer! Trop nul! Encore du velouté d'épinards? Trop nul! Moi, je voulais regarder le film! Trop nul! Je veux 4 histoires, pas 3! Trop nul! Je veux pas dormir! Trop nul! Oh, ras-le-bol de les entendre râler tous les soirs, c'est la même histoire. Et gna gna gna, je veux pas dire bonne nuit. Et gna gna gna, je veux avoir plus de bisous que Tom. Trop nul, j'ai eu moins de bisous que Nina. Trop nul de dormir. Stop! Si vous continuez à râler sans arrêt, vous ne pourrez plus vous arrêter. Vous ne ferez que râler et encore râler toute votre vie. Et vous deviendrez les plus grands râleurs de tous les temps, les champions des ronchons. Alors, au lit et fini de râler. Tranquille, yeah. Pour une soirée pizza télé. T'as entendu ça? Ouais, ils vont manger des pizzas sans nous. Ouais, mais surtout, papa a dit qu'on pourrait devenir des grands râleurs, des champions, t'imagines? Ah ouais, même qu'on serait les meilleurs des râleurs. Attends. Si on veut devenir les meilleurs, faut qu'on s'entraîne super dur et qu'on s'arrête jamais de râler. T'es prêt pour ça, Microbe? Carrément prêt à être un champion. Yeah. Championne Nina. Champion Tom. Tiens, Microbe, le petit déjeuner des champions. Arc! Trop nul! Pas cool! Non, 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 non! Parfait, l'échauffement est fini. On peut passer à la pratique. Ouais, je suis chaud bouillant, là. Pas cool, vous avez regardé la télé super tard et sans nous. Ouais, et vous avez commandé des pizzas en plus. C'est trop nul. Alors, on est des champions? Des champions? Bah ouais, t'as dit hier qu'on pourrait être les champions à condition de jamais s'arrêter de râler. Bon, chérie, si on partait en vacances, on laisse les deux petits anges ne jamais s'arrêter de râler et nous, on part à Acapulco. Hein? Bonne idée. Le soleil, la plage, la tranquillité. Oh oui, mon amour, on va être si bien tous les deux, enfin seuls. N'importe quoi. Vous pensez vraiment qu'on va vous croire? Râpé, j'ai une solution plus pratique. Trop nul. On s'ennuie. On sait pas quoi faire. Qu'est-ce qu'on peut faire? On s'ennuie. Oh là là, mais c'est tout pourri. Vous vous occupez jamais de nous. Vous ne faites aucun effort pour nous. Trop nul, on sait pas quoi faire. Oui, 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 mon Tom. Oui, d'accord, râle toujours, tu m'intéresses. Vas-y, fais-toi plaisir. Hein? On avait dit qu'on s'entraînait à râler tout le temps. Je sais, mais tous les grands champions ont le droit à une pause. Et puis papa est d'accord, il m'a dit fais-toi plaisir, faut en profiter. Allez, la lienne. Bon, ok, juste une partie alors.
On dirait que les petits râleurs ont abandonné. On est trop fort. Passe le ballon, pas là, je suis démarquée. Mais qu'est-ce que vous avez fait? Bah, une partie de tennis rollerball. Papa a dit qu'il était d'accord. Quoi? Mais pas du tout. Enfin, peut-être que j'ai pas trop entendu avec le coton. Oui, bon, peu importe, rangez-moi tout ce bazar. On dirait bien que la pause est terminée, champion. Trop nul, on peut jamais s'amuser dans cette maison. Ouais, c'est vrai, c'est trop nul, vous nous faites faire que des corvées. Ok, pas de petits râleurs en vue. On va peut-être pouvoir jardiner tranquille. Il nous donnerait presque envie de déménager dans la cabane pour plus avoir à les supporter. Trop nul, il y a du soleil. C'est trop beau, on a trop chaud et les oiseaux chantent. Ça fait trop de bruit, c'est pourri. J'en peux plus, chérie, c'était pas une si mauvaise idée de partir en vacances en les abandonnant ici. Attends, ma puce, je crois que j'ai un plan. Bravo, Tom, t'es vraiment doué pour râler presque autant que Nina. Hein? Mais non, c'est moi le champion. Dans tes rêves, c'est moi la championne. Y a qu'un seul moyen pour le savoir, les champions. Hein? Bienvenue au championnat du monde des râleurs. À ma gauche, Tom, poids mouche, râleur pro, spécialiste du râlage colérique. Ouais, bravo, Tom. À ma droite, Nina, poids mouchette, spécialiste des vocalises de râlerie. Youhou! Première épreuve, vous devez râler pour tout et n'importe quoi. C'est moi qui donne le sujet et le premier qui râle a gagné. Pouah, trop facile, on fait ça tous les jours. Tom, à toi de râler. Wow, l'épisode 459 de Capitaine Courage, je l'avais jamais vu. Nina, à toi. Je ne crois pas. Non, le concert de Lovermove au Japon pour l'anniversaire de ses 2 ans de carrière. Allez les champions, je vous entends pas râler. Maman, papa a atomisé la télé. Trop nul, je pourrais plus regarder l'Overmove. Mais j'ai râlé là, j'ai gagné. Youhou. Ok, seconde épreuve, moins risquée. Vous devez sauter et râler sans vous arrêter. Top. Quoi? C'est trop facile. C'est clair. En plus, t'es trop nul, le microbe. Papa, c'est une... Tom m'a poussé. C'est pas vrai, c'est elle qui est trop nulle. Moi, j'en ai vraiment marre d'avoir un frère. Tiens, pousse-toi. Ces ballons sont tout pourris. On n'arrive même pas à les diriger. Maman, microbe, il écrase toutes tes jolies tomates. Ah ouais? Et toi, t'as arrêté de rebondir et de râler. C'est moi qui gagnais cette fois. Tom, mon potager. Puni de jeux vidéo et on arrête ce stupide championnat. Mais attends encore un peu, chérie, fais-moi confiance. Viens, vous êtes à égalité, les champions. Dernière épreuve, la plus difficile. Pour vous départager, vous devez vous comporter normalement, mais sans râler le plus longtemps possible. Go! J'ai gagné, microbe. C'est moi la championne des râleuses. Hein? Mais non, n'importe quoi. Bah si, papa vient de me dire que j'avais gagné. Non, papa, c'est pas juste, c'est moi le champion. En plus, je râle beaucoup mieux que la lienne. Écoute, oh non, pas encore le velouté d'épinards de maman. On dirait de la morve aux œufs pourris. Beurk. Tu as râlé le premier, Tom. Tu as perdu. Et velouté d'épinards tous les soirs de la semaine prochaine. Championne Nina, championne Nina, championne Nina. Même pas vrai, j'abandonne le championnat. Comme ça, y a pas de gagnant et pas de perdant. Hein? T'as pas le droit? De toute façon, c'est trop tard, t'as déjà perdu. Non. Si. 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 Non. Bon, en fait, de toute façon, c'est tout pourri de râler. J'arrête. Il est même pas drôle, leur jeu aux parents. Je fais la paix. Ouais, t'as raison, en fait. Je fais la paix aussi. Tom, Nina, au bain. Ok, maman. Allez, à table, les enfants. Tout de suite, papa. Merci, maman. Dors bien. Merci, papa. Elle était trop bien, ton histoire. Il ne râle plus pour se laver, pour venir manger, pour se coucher. Eh oui, c'est un miracle. Et tout ça grâce à ton championnat. C'est toi, le champion, chérie. Ils nous
nous ont pas pris pour des quiches, là? Carrément! Vengeance! Je suis sûre que ça leur manque qu'on râle plus. C'est clair! Faut pas qu'ils oublient qu'on est les champions des râleurs! Prêt, tout le monde? Et un, deux, trois, râlez! C'est pas possible, quel bazar! Mais ils en mettent toujours partout! On va ranger! Hein? Râle pas, papa! Sinon, tu vas finir par plus pouvoir t'arrêter!